Wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Imam Furdiatullah. Saya akan mengerjakan tugas dari Pak Fian dan Pak Farel untuk membuat kabel strike dan cross. Alat-alatnya ada kabel UTP, tang crimping, RJ45, LAN tester sama stripper. Oke. Pertama-tama kita akan mengupas kulitnya kabel dulu. Dari pas kita pisahkan warna-warnanya dari putih, oranye sama terus hijau, biru, dan coklat. Setelah diurutkan warna-warnanya, tinggal diratakan dengan tang crimping. Sampai benar-benar rata ya. Nah, jika sudah rata seperti ini, tinggal dimasukkan RJ45-nya. Terus benar-benar masuk. Sudah masuk. Kalau bisa kabel kulit UTP-nya, ya, kabel UTP-nya sampai masuk ke RJ45-nya agar tidak mudah copot. Udah masuk semua, ini tinggal di crimping saja. Harus dipegang juga sambil didorong. Hal yang sama seperti yang untuk sebelumnya, juga di crimping dan disesuaikan warnanya. Terus tinggal di tes aja ke LAN tester. Kok nggak nyala semua? Urutannya dari 1 sampai 8. Oke, sudah. Sekian, terima kasih dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.